Mosadi wa ha Abiya ha Joele Maseru o re kopa thuso ka molekane wa hae ya ikgapetseng ka dikgoka tjhelete ya bona ya mekgatlo e 17,000. Mme taba tsena di bile tsa fihla ofising ya Morena Lekgowa Mariti ya itseng o ile a bitsa mahlakore ka bobedi ka sepheo sa ho kena dipakeng, empa monna o itse a tsebe letho ka tjhelete o buang ka yona, a bile a ntsa re mosadi ha mo hlonephe. Re tlo bua le Makgiba Masia hodima ditaba tsena. Mme ke a o amohela hore ntsha lephola ka jeno. Mme Makgiba, tjhelete eo ho buang ka yona e ne e le ho ka ya thini? Tjhelete eo buang ka yona e ne le ka lemating la ka la Otopo, jwale e ne le ka hodimo ka tsela ya hore ka Sontaha ke a tsewa o tla tsoha ke ntse ke le teng, a etse mesebetsi ya ntse ke le teng, ke sa nahana hore o tla tshwara hobane ka half past 3 re ne re lo dula mokgatlong. Ebe ntate nako a ntseng a nkgakgatha ho maobane, ebe ke ba le nako ke ba le ke ka go jarete ka be ke hanne e mong ke lo kopa dinomoro tsa ho kopa thuso. Ha ke kgutla ke bona koloi e tswa, ke bona o tsamaile, ke be ke kgutlela lapeng ntse ke apere ntho tse robalang. Ha ke re ke a phomola ke tsena ka dikobong ho ola le ntho e reng lematini bilele molateng. Ha ke fihla ke thola mokotleng o no o tshetse ke tsamayang ka ona ha ke ya mokgatlong, ke thola hore ha ona le ntho ke reng ngwana haka e nkile tjhelete. Re phahlolla ke ra o nkile le nna ke tswa ke nka koloi ke mo sala morao. Ha ke fihla ke la ka kopa ntate Morena o la ha re fela Morena ha itse Morena e hlile mo hlomphile. Morena mme ebe ha ke fihla ka Moreneng ka nnete o la letsetsa batswadi ba hae ba la batla, a fihla ba bua le yena ka nnete a itatola. Ho itatoleng wa hae qetellong ke re ne ke kopa huwe koloi mane ho lo sejwa. Ka nnete Morena ha ka ba atleha ho ya ho la theko ye nna le ngwanaka. Re la ga ya le ngwanaka ra fihla ra search re la ra thola ho sena letho. Empa molekane wa ka ke ntse ke mmona mahlong ntshile. Qetellong ke la ka khumama ka pela hae ka re ntete hleka o kopa ke tjhelete ya mokgatlo wa fast re lo dula. O la ntsheha hanyanya ha o ka nhlompha ke tla o fa tjhelete. O la ruta koloi a tsamaya ka utlwisisa o boela Moreneng mo re tlamehang ho lo fana ka dikarabo. Ke fihlile ka ba fa karabo ka ra ntate o santsa a nna ke la ka nyolwa ka maoto. Ya ba ha ke nyolwa ka maoto koloi ke ha e feta Moreneng ba makala a ebo ntate ha a tsebale a letsetswa o thwena monna pota o hole o tsamaelang o so tletse ditaba. Ha ke tsena o la arabela ka hore fela ka mora nakonyana o la tla ha fihla a nna rena ha so nke tjhelete nako a tseng a botswa dipotso ya ba wa ngala wa tsamaya ya ba ko tsamaya ha hae. O belala ka tjhelete eo ho etsaetse bang ka yona ho enkeng ha hae. Ho enkeng ha hae mono mateng ke a tseba hore ha so e sebedise ke motho eo ha la nka tjhelete la sa ka nka bo 200 re sa dinellana o qetelletsa kgutlela ho nna njwetsa hore o entse tsena o tla e kgutlisa. Empa bosiung bo ha fihla a tswa ho nne wa na tswa ho yena o la njwetsa hore o qetela setsha sa mosadi ya hae. E re kutlwe bale mona o so hlaha motho e mong wa boraro tabeng tsena. Motho ya wa boraro o hlaha ka yena. Motho wa boraro ke yena a bulang a nka tjhelete ka tlung ka mona ya lelapa a sa refe a re jwetsa hore o lo mo patalla setsha. O tswa ho le mosadi eno a ke a mo tlohela. Ebe ke kopa ho ena ke re ntate ha o so na le motho o mo ratang ke kopa o lo dula le yena mohlalosedileng lerato o tlo kgutla hona ntse go rata. Ebe e tla sala e le jwalo fela mme ena wa hae a ratanang le yena nako yohle ha mpona re sebetsa le yena o nkobisa ka ntho tse etsahetseng ka tlung tse re qabaneng ka tsona ho go ithuteng hore molekane wa ka o qoqa ntho nngwe le nngwe le mme ena hobane mme ena wa mo phofa a ka tloga ha a tsoha ya ka ntle ebe sentse ke tsoha re dukisetsa mosebetsing ebe ke utlwa le fonong ka nnete ebe ke mamele ke utlwa re moratuwa o so tswile
e be se ke inahanelela ke sena bonnete wa ba le ka ntle hore wa ba letsetsa mmeng eo ha o wa mo phofa bolelang a mo phofa ka lebitso ha ke tla mo tseba mme eo o na mo phofa ka lebitso e be ntse ke mo botsa ntate nne mang eo ke mang e be me bontsha re bobedi jwalo o bontsha hore motho ene ehlile o majolong e be ke re ke mang mme enwana ya ba modimo wa nthusa a ba tsamaya a sa nka koloi ha a sa nka koloi ne le ka thoya hoseng ntate o la ga ke mo late ne ke ikinya malaene mono mo mme eno a dulang hona teng ke ithutile morao tjena hore ntate ne ke mo lata ke hobane a tswa ka hara malaene e le ka thoya hoseng a nnetse ka re mo kgahlanetse na mohlang o na hlalosene o na tswa kae ke ntate a robaletsang haholo jwale ha la robaletsa o fihla le hla ke be se ntse ke tseba o tswa ho mmeno hobane ntate o sa sebedisa meriana ka tlung ka mona e sale a mathaleng jwale e be ke rate nna nke ka sebe ka dula le ntate a sebedisa meriana ke sa tsebe na molato keng e o tla bang go fa mongwe ntse tsa hore mme eno a ke a mo tloela o mo fa ntho ke sa mo feng yona ngwana ha o le modi kae o 16 years ke moshemane o dilemo di 16 jwale ha re bue ka tjhelete ho fihlela hona tjhelete ntse so bete matsong a hao ne ke lebeletse go maobane ka ha bo half past 3 ke tla bona a fihla ka nnete ha a fihla le gona jwale ha go ba lapeng ha tlisa tjhelete hantle ntho ne ke llela ke tjhelete ne ke sa le yena ka nnete nne ha e tlisa tjhelete e ke le bokelletseng nako e kae kapa ye eneng ile matsohong a hao e ne le ya mo ke nnete ne le ya mokgatlo fela e ne le matsong a hao ba ne le ho ila etsa laba ke re bokelletse ha ile masela kgodi ra e bokella mokgatlo wa rona o dula ka di 10 empa ha di le harabetse re tla dula bekeng eno ha re dula mokgatlo mo re na le batho ba e hlokang fela ha re ba se yona rona ho ngolwa mabitso a ditho nna sentse ke tswa ka e share ha e dule o motho a re di ke sentse re lo ya golela batho ba rona ka bomong ile ha se 17 ne sa le magolong la ke sa tsena le makae fela ke ngotse pampiri mono e ka ga pampiri eno ya tšhelete ke kgatlo la bokae o hlaelwa ke tsietsi ke kgatlo la bobedi la pele go la nyanela tšhelete tšhelete se ngata le diaparo tsa ngwana ka tlung ka mona ka mohlolo nne le batho ba qadile ho tšhaufana nene ba ka ke tsebena ke le fela e se le khale haholo ntate go tswane ke le kgodi ditedi ka 2020 le mokgathane ditabeng tsa hao o itse mafelong a beke o kgakgathuwe nne tšhaetseng hantle ha re tle mona o no kgakgathelwa ntate ha a fihla hoseng o tla ba le hla a kena tswa a bina lebitso la mme no a tswang ho yena moratu wa hae jalo ka nnete ke la ka ba nne ya phosa ba ke gola ke pele ke ga tloela puo tsena tse ntse di bua e bila nko haka ka bokapele ka pela ngwana a bila a jwetsa ngwana go wa e tle ba nthene ka nnete ke mokgokela ka bese a gadisana ka mantse fihlelletsang kgakgatha a ntšhela le ka metsi a batang le itaganeng tse leswe a ya gala ho nne tlale o e fileng batho ba no le ho bona jwale le qetile bang e ya tjhelete le ba mokgatlo bonne ba mokgatlo ba na le tshepo nna haholo ba utlwile ditaba tse ke di buileng ha ke bona bana le pelelo gore ke bolotsana e ka nna ba re ebile le ntate ba lebele ke la ka ba nako ntse ke bua le phutela tsena nne ba le teng ba utlwa ditaba ka ho fela se re tla re bua ka morao rona ho tswela pele jwa mme ke le buile nako haholo le ho ja ditaba tsena di se monate ho hang le